Dai ni du hkra, dinghta ga ntsa, asak naw hkrung nga lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn mai nga ai. Dai ning 2020 ning a matu, KBC ginjaw kaw na lata san da ai ga baw gaw, Hkristu a lanang hkap lu hkra, myit hkrum let gaw gap ga, ngu ai ga baw rai nga ai. Ehpesu laika daw kaba 4, daw kaji 11 kaw na 15, Hpilipi daw kaba 2, 3 kaw na 7, ndai chyum ga ni hta lakap nna, ndai ga baw hpe lata san da ai re. Anhte gaw Hkristan ni re. Dai re ai majaw, Hkristu hpe madung tawn ra ai. Tinang a aprat hkrun lam hta, Hkristu hpe Madu ngu nna hkap la kamsham ra nga ai. Hkristu a sharin achyin ai lam ni hpe shakut nna hkan sa galaw sa wa ra ai re. Shi a mungga ni hpe hkungga lara hte shadik shatup sa wa ra ai. Shi a mungga hte nhtan shai ai lam ni hpe mung, sadi sahka hte koi gam ra ai re. Hkristan ngu ai gaw, lani hte lani, Hkristu hte shadawn ram ai ni byin tai wa hkra shakut nga ai ni re law. Lani hte lani, Karai Kasang a Kasha, Hkristu hpe grau grau chye chyang wa hkra shakut nga ai ni re. Lani hte lani, Hkristu zawn hkum tsup ai masha ni tai wa na matu shakut nga ai ni re. Tinang hpe Karai Kasang lata san da ai shara kaw, tinang galaw gun hpai ra ai magam lit ni hpe kangka htep lahti rai nna, galaw gun hpai nga ra ai re. Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang shangun ai magam bungli hpe shangun ai hku sha, sharin ai, tsun ai, galaw ai, shi a myit hte shi hpa hpe mung n tsun ai, n galaw ai, n sharin ai, shagrit shanyem myit hte Kawa Karai Kasang hpe madat mara let sha, daw jau nga ai wa re. Dai hte maren, anhte mung Karai Kasang a Kasha, Yesu Hkristu a myit ra lam hte maren, sak hkrung hkawm sa nna, shi a myit ra lam hte maren, myit mang let, lam shagu hpe galaw sa wa ra ai re. Anhte galaw ra ai magam bungli hte, Karai Kasang galaw ra ai magam bungli hpe mung, atsawm sha chye ginhka chye na ra ai re. Karai Kasang galaw ra ai magam bungli hpe, tinang galaw na matu, shakut na n mai nga ai. Masha ni tsun ai lam hta chyu sha, hkan nang mat wa ai, ma chyangai zawn n mai byin ai, n hti n htang n mai byin ai, kung hpan ai masha ni tai ra ai. Anhte gaw Karai Kasang a Kasha, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai, ngu ai lam hta e kahkyin gumdin nga ra ai re. KBC shing n rai, Jahaza ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai, ngu ai lam hta sha, anhte kahkyin gumdin nga ai re. Mung masa lam, htunghking lam, ndai ni hpe ga baw shatai wa ai rai yang, anhte shada shai wa bra wa na lam byin wa na re. Dai re majaw, hpung masha shagu a myit hta e, Madu Yesu hta e rawng ai myit nan rawng nga ra ai re. Hpilipi daw kaba 2 kaji 5 hta tsun ai hte maren, dai ni ra dik ai lam gaw tsawra myit rai nga ai. Mungga tsun ai hte maren, kadai mung tinang hte seng ai sha n rai, masha gale hte seng ai hpe mung myit yu nga mu, nga tsun ai hte maren, masha wa a matu mung tau ya chye ai, myit ya chye ai ni tai lu ra nga ai. Tinang makau grup yin hta tsawra na zawn n san ai masha ni hpe mung, tsawra lu hkra shakut ra nga ai. Hpilipi daw kaba 2, kaji 3 kaw na 5 hta tsun ai hte maren, nanhte myit hkrum manghkrum langai sha, tsawra ai myit langai sha, myit masin langai sha hte myit mang langai sha e hkan nang nga myit dai hta, nye a kabu gara lam hpe shadik shatup nga mu. Ga law ga la ai, kaman lila grang ai hte hpa mung n galaw ai sha, myit nem nga let, langai hte langai, tinang a hkum hta manang wa hpe shagrau sha-a nga mu. Langai hte langai, tinang hte seng ai sha n rai, masha gale hte seng ai hpe mung myit yu nga mu ga. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Tsawra ai nu wa ni, anhte a Hkristan sak hkrung lam hta, Yesu Hkristu hta lai na, kaga, gara lam hpe mung madung tawn na n mai nga ai. KBC a ga baw rai nga ai Ehpesu daw kaba 4 daw kaji 15 hta tsun ai hte maren, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, nga tsun ai hte maren, anhte yawng mung ya du na aten ni hta e, Hkristu ngu ai baw hta sha, anhte yawng kahkyin hkum din let, Karai Kasang a mungdan hpe myit hkrum manghkrum hte jawm gaw gap sa wa ga, ngu n-gun jaw let, mungga hpe hpungdim dat nngai law.